3, go! 5, Tagal. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 seconds out. Black out. Binyag, binyag. Binyag. Oh, next. Kaliwa bro. Babawi ako, talunan ako. Nakasan mo. Here. Now, 1, 1. 2, 3. Oh, bigla, wala. Nalakatawan eh. Hindi nalakatawan. Yung braso na magalawin, mga muscle. Start now. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Talagang Even out. Talo. Even. Ikaw pa. Ay, sila na lang. Sige. Lakas doon. Hindi, mahirapan sa pulong braso eh. Tingnan mo mabuti yan. Talo. Gab. Sandali. Gab. One mo. Lalaki mo ang braso. Sandali ha. Start now. 1, 2, 3, 4, 5. Oo. Kamila. Alin. Kanan. May natatalo na. Bagsak. Kanan. Kaliwa. Kanan. Iwitin pala to eh. Kanan. Start now. 1, 2, 3, 4, 5, Gi, go! 1, 2. Dala katawan eh. Hindi, malakas talaga. Lakas ng braso.